adlaw sa iyong tanan for today's video guys. Niabot na po ko diri sa Dumuro guys. Nagatog kong pasayro no. Nya mabalik na punta dito guys. Balik na punta dito sa kuan Merkado. Atod gikan to na akong pasayro guys dito sa Merkado. Dito sa lungsod. Nya pauli na punta. Yan guys oh. Grabe guys ang tubig diri guys. Dako kay tubig oh. Oh, dako kay tubig ang dagat karon guys. Blue lang ba? Apel pang mga pispan guys, daghang kay tubig. Oh. Ayun oh. Grabe tubig guys oh. Dako kay tubig karon. Oh. Oh. Okay tubig guys. Nata sa tulay guys, pasagat ha.